want to color like the big leaves first because it's like more harder. I mean more easy. Okay, good. Om Jnana-timirandasya Gyananjana-shalakaya Chaksurunmilitan-yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Om Vishnu-padaya Krishna-prishtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're continuing with our study of the Bhagavad Gita, and this evening we're going to go through chapter 10, the opulences of the Absolute. सभी ट्राई कर रहे हैं मेरे को लगता है हाँ วันนี้นะคะเราก็เรียนกันต่อนะคะจากพระวจนะตอนนี้เราก็จะเรียนกันในบทที่10 Yes, go ahead, Archana. All right, so first of all, chapter 10 describes the Lord's opulences, on which a devotee can fix his mind, and how to remember him when we see opulent, powerful, and beautiful things in this world. บทที่10นะคะก็จะเป็นบทที่จะบรรยายถึงความมั่งคั่งแห่งสัจธรรมนะคะแล้วก็เวลาเราก็จะเป็นบทที่ให้เราเนี่ยระลึกถึงคริชนาได้อย่างไรเวลาที่เราเนี่ยเห็นความมั่งคั่งนั้นแล้วเราจะใช้จิตใจของเราเนี่ยจดจ่ออยู่ที่พระองค์ได้อย่างไร Those of you who were with us at the last class when we studied chapter 9, the final verse of chapter 9 was the most confidential knowledge. And Lord Krishna began by saying, engage your mind in thinking of me. So we have to know what to think about the Lord. We have to be able to remember him. เพราะฉะนั้นในบทที่แล้วนะคะใครที่ได้ฟังของเราในการบรรยายเกี่ยวกับบทที่9เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยตอนในสรุปสุดท้ายบทที่9เนี่ยเป็นบทที่คริชนาบอกถึงความรู้ที่เป็นความลับสุดยอดใช่ไหมคะและในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือคริชนาบอกว่าให้จิตใจของเขาเนี่ยระลึกอยู่ที่ข้าเสมออันนี้เนี่ยจะทำได้อย่างไร So how to remember him, how to think of him. Therefore, Krishna is speaking this chapter today, chapter number 10. เราเนี่ยจะระลึกถึงพระองค์ได้อย่างไรนะคะคริชนาก็จะเริ่มบอกเราในบทที่10นี่ Go ahead. Verse number 1. The Supreme Personality of Godhead said, listen again, O mighty armed Arjuna, because you are my dear friend. For your benefit, I shall speak to you further, giving knowledge that is better than what I have already explained. องค์พระขวานตรัสว่าจงฟังอีกครั้งหนึ่งโอ้อร์จุนยอดนักรบเพราะว่าเธอเป็นเพื่อนที่รักของข้าจะพูดให้ความรู้ในสิ่งที่ดีกว่าที่เคยได้ยินที่เคยได้อธิบายไปแล้วเพื่อเป็นประโยชน์แด่เธอ So in this chapter, Lord Krishna is going to give us knowledge better than what we've already received. อาจารย์กฤษณะก็บอกว่ากฤษณะจะให้ความรู้ที่มันดีกว่าที่พระองค์เนี่ยทรงได้อธิบายไปแล้ว Actually, the knowledge is absolute. It's all good. But Krishna is encouraging us that we need to hear more. And the more we hear, the more we get purified. แล้วความจริงนะคะความรู้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วมันก็เป็นสัจธรรมแล้วแต่ว่ากฤษณะเนี่ยอยากจะให้เรา
อยากจะพูดให้ฟังอีกเพราะว่าเรายิ่งฟังมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งสามารถเข้าใจแล้วก็สามารถบริสุทธิ์ได้มากขนาดนั้น As Lord Krishna said, this is for our benefit that he is speaking this knowledge. แล้วคริชนาทรงบอกว่านี้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์กับเราเองนะคะท่านถึงพูดความรู้นี้ให้เราฟัง Go ahead. Text number 2. Neither the hosts of demigods nor the great sages know my origin or opulences, for in every respect I am the source of the demigods and sages. ทั้งเทวดาและนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากไม่รู้แหล่งกำเนิดหรือความมั่งคั่งของข้าแต่ข้าคือแหล่งกำเนิดของเหล่าเทวดาและนักปราชญ์ด้วยประการทั้งปวง When we were small children, we would wonder, we would go to our parents, we would ask, where did I come from? We cannot understand where we came from. We cannot understand where did my mother come from? How can we ever understand Krishna's origin? เพราะฉะนั้นตอนเราเด็กใช่ไหมคะเราก็อาจจะเคยเกิดความสงสัยว่าเรามาจากไหนแล้วคุณแม่ของเรามาจากไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความสงสัยแบบนี้เนี่ยเราเคยมีมาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพระองค์ก็ทรงเหมือนกับว่าเรากำลังได้ดูในส่วนที่ว่าคริสต์เนี่ยมาจากไหน So it often troubles people. They think that where did Krishna come from? But we have to understand Krishna is the origin of everything. He's the original source of everything. Everything comes from him. It's not that he comes from something, that he is the original source of everything. แล้วบุคคลก็อาจจะมีคำถามขึ้นได้ว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยคริชนามาจากไหนเนี่ยใช่ไหมคะคำตอบก็คือคริชนาไม่ได้มาจากไหนเลยคริชนาคือมีพระองค์ทรงมีอยู่แล้วนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างคือมาจากพระองค์พระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง So this is an important point to understand, because we sometimes have a material understanding, and we think because we have a mother and father, we think, well, of course, Krishna also, he takes a mother and father, but that's just for his pastimes. It's for a lila, but actually, Krishna is the source of everything. แต่บางครั้งเนี่ยในลีลาของคริชนาใช่ไหมคะพระองค์ทรงมาแล้วก็ทรงมีบิดามารดาเนี่ยก็บอกว่าพระองค์ก็ทรงมีบิดามารดาแต่นั้นเนี่ยเป็นลีลาของพระองค์เฉยๆซึ่งแต่ความจริงแล้วพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง As Krishna says here, I am the source of the demigods and sages. ในคริชนาบอกคริชนาเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของเหล่าเทวดาแล้วก็นักปราชญ์ Go ahead. This text number 7. One who is factually convinced of this opulence and mystic power of mine engages in unalloyed devotional service. Of this, there is no doubt. ในสโลกที่7นะคะบอกว่าผู้ที่มั่นใจอย่างแท้จริงในความมั่งคั่งและพลังอิทธิฤทธิ์ของข้านี้จะปฏิบัติการวิต้นเสียสละรับใช้ด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่มีข้อสงสัย So you could, this is like the seed for the Lord Krishna speaking all the different opulences which are going to come in the second half of the verse, of this chapter rather. In the second half of this chapter, Lord Krishna will describe many of his different opulences and his mystic powers. And his purpose in telling us all these things is to convince us to take up devotional service. อาจารย์ในสิ่งที่คริชนาเนี่ยทรงพยายามจะบอกความมั่งคั่งของพระองค์หรือว่าให้เราเนี่ยมีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถยอมรับพระองค์ได้ So what happens if we accept the knowledge of Lord Krishna's opulences? What happens is we will feel that it's proper to take up service and to become a devotee of Krishna.
แล้วเสร็จทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงได้ เราก็จะสามารถเอ่อปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกได้ Go ahead. So, who can be a devotee of Krishna? We want to understand, is there any special qualification to be a devotee? อันนี้นะคะใครสามารถเป็นสาวกของกฤษณะได้อันนี้เป็นคุณสมบัติที่จะต้องมี Is it only for very rich people or is it only for very poor people? อันนี้สำหรับคนที่รวยหรือเปล่าหรือว่าต้องเป็นคนที่จน But we will see from this pastime that Lord Krishna's devotees are from all different levels of society. Some are very rich and powerful and they serve as kings, and others are very poor and simple. บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนรวยและเป็นคนดังในสังคมแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนจน And Lord Krishna, 5,000 years ago, when Lord Krishna was on this planet, he would go to visit these people. แล้วพระองค์เจ้ากฤษณะนะคะเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วเนี่ยพระองค์จะทรงไปแล้วก็เยี่ยมเยียนบุคคลเหล่านี้ So we're hearing that there was one king called Bahulasva, and Lord Krishna went to visit the king, and Lord Krishna went with all the great sages like Narada and Vyasadev and Parasuram, Asita, Sukadev, Brihaspati. They all accompanied Lord Krishna to go and visit the king, King Bahulasva. มีครั้งหนึ่งนะคะกฤษณะเนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนนะคะพราหมณ์ที่ชื่อว่าบาฮูลาสตรา And the king gave a wonderful reception, very opulent, and they had very nice food, and they were given very nice seats. You can see in the picture, Krishna was put on a nice big chair, and the king came and washed the feet of Lord Krishna. แล้วก็มีการนะคะต้อนรับกฤษณะอย่างดีนะคะโดยให้นั่งบนบัลลังก์แล้วก็กษัตริย์เองเนี่ยก็มีความนอบน้อมมากโดยที่มาล้างขานะคะแล้วก็มาต้อนรับถวายการต้อนรับให้อย่างดี But Krishna didn't just go to see the king. He also went to see this poor Brahmana named Shrutadev. And Shrutadev didn't have a palace. He had a very simple home. So when Krishna came there, he simply put a mat on the floor, and he didn't have a lot of opulent foodstuffs to give Krishna. He just offered some simple fruits, whatever was available from his home. But Krishna was happy because he knew this Brahmana is also Krishna's devotee. แล้วก็กฤษณะก็ไม่ได้ไปหาคนที่เป็นกษัตริย์อย่างเดียวนะคะท่านก็ไปหาพราหมณ์ที่ชื่อว่าสุรทเดวะนะคะซึ่งเขาเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ไม่ได้มีความมั่งคั่งอะไรนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยมีความอุทิศตนเสียสละให้กับพระองค์ก็ไปหาแล้วไปเยี่ยมเยียนเขาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้เลือกที่จะไปหาแต่คนที่มีความมั่งคั่งหรือมีความร่ำรวยเท่านั้น So in this pastime, Lord Krishna is showing us how the important qualification to attract Krishna is devotion. ในลีลานี้นะคะพระองค์กฤษณะก็พยายามจะแสดงให้เรารู้ว่าคุณสมบัติที่จะดึงดูดพระองค์เนี่ยก็คือการอุทิศตนเสียสละที่เรามีให้กับพระองค์ Lord Krishna is not attracted by great learning. He's not attracted by great birth, big birth, and important birth. He's not attracted by great austerities. He's simply attracted by the pure heart of his devotees. กฤษณะนะคะทรงไม่ได้จะหลงไหลกับคนที่สามารถทำอะไรได้ใหญ่ๆโตๆหรือว่ามีความมั่งคั่งทางวัตถุหรือว่ามีความรู้อะไรทางวัตถุก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถดึงดูดพระองค์และพระองค์จะสนใจสิ่งนั้นมากๆก็คือใครที่มีการอุทิศตนเสียสละรับใช้ให้กับพระองค์ Yeah, go ahead. Guru Maharaj, can I have a second because I need to change the translator
from Sumadrimaji to someone, so I will stop sharing the screen for Okay. second. Okay. Who's going to translate? Sumaduri is not translating. Yeah, and Ruxana Mataji is here, so I will just put her as Okay. Boyo Mataji. तपाईँको दुईटा छ त एकछिन ल यो होला भयो कि म पहिला सुमनमा रिमुभ गर्नुपर्छ कि रिमुभ गरे भयो भयो ओके ओके हजुर सुन्नेछ Okay. Okay, good day. All right. So the next verse is the first of the Chatur Shloki, which are the 4 verses which summarize the Bhagavad Gita. ต่อไปนะคะสโลกนี้เนี่ยสโลกที่ 10.8 เนี่ยเป็นจตุรสโลกีหรือว่า4สโลกสำคัญของพระกวดกีตาที่สาวกส่วนใหญ่เนี่ยจะจำกันได้ And the first verse, number 8, is describing how Krishna is the source of all the opulences. และในสโลกที่ 8 เนี่ยจะอธิบายว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของทั้งทุกอย่างเนี่ยอย่างไร I am the source of all spiritual and material worlds. Everything emanates from me. The wise who perfectly know this engage in my devotional service and worship me with all their hearts. บอกว่าข้าคือแหล่งกำเนิดของโลกทิพย์และโลกวัตถุทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างกำเนิดมาจากข้าผู้มีปัญญารู้เช่นนี้โดยสมบูรณ์ปฏิบัติในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อข้าและบูชาข้าอย่างสุดหัวใจ So everything comes from Krishna. The material and the spiritual worlds, they all come from Krishna. ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาจากพระองค์ทั้งโลกทิพย์แล้วก็โลกวัตถุ So when we actually understand this properly, then it will be natural for us to surrender to Krishna and take up devotional service. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจตรงนี้อย่างดีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเราที่จะถือเอาคริชนาจิตสำนึกเนี่ยมาปฏิบัติ So this first verse of the Chatur Shloki, number 8, is describing the sambandha, the relationship between Krishna and his energies. เพราะฉะนั้นในจตุรสโลกีนี้นะคะสโลกแรกที่เป็นสโลกที่ 8 นี้เนี่ยเป็นสโลกที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างคริชนากับพลังงานของพระองค์ Okay, go ahead. ความมั่งคั่งของพระองค์ So we see how Lord Krishna actually manifests the material world. And it begins from Karanodakashayi Vishnu, who is sometimes called simply Mahavishnu. เพราะฉะนั้นเริ่มแรกนะคะก็คือในการสร้างเนี่ยจะมีแหล่งกำเนิดเริ่มมาจาก Karanodakashayi Vishnu นะคะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือ Mahavishnu Karanodakashayi means he's laying on the Karana ocean. The Karana ocean is the causal ocean. ท่านคารานดกชัยวิชนุเนี่ยหมายความว่าพระวิษณุผู้ที่นอนอยู่บนมหาสมุทรที่ชื่อว่าคารานา Yes, it's the ocean from which all the universes, they come out from the body of Mahavishnu. Mahavishnu is laying there on the causal ocean, and from his body, from the pores of his body, the different universes are coming out. พระวิษณุองค์นี้นะคะก็คือเป็นพระวิษณุที่นอนอยู่บนมหาสมุทรที่ชื่อว่าคารานดกชัยเนี่ยแล้วก็จากรูของโคนของท่านนะคะจะมีจักรวาลออกมาเป็นแต่ละจักรวาล
So you can just imagine how big his body must be. If so many universes can come out from the pores of his body, he must have such a huge body. แล้วอันนี้นะคะก็เราก็ลองพยายามที่จะจินตนาการได้ว่าพระองค์จะทรงยิ่งใหญ่มากขนาดไหนจากลูกของขนของพระองค์เนี่ยนะคะจะมีจักรวาลออกมาเป็นลูก So Lord Vishnu is one of the expansions of Lord Krishna. พระวิษณุเนี่ยทรงเป็นภาคแบ่งแยกหนึ่งของกฤษณา And Lord Vishnu, you can see he's doing the service to help in the creation of the material world. และพระวิษณุนะคะก็ทรงช่วยในการสร้างโลกวัตถุ His one breath, he will breathe out and all the universes will come out. And then when he breathes in, all the universes will come back into his body. So the whole duration of the creation of the material world is just simply one breath of Mahavishnu. เพราะฉะนั้นเวลาท่านหายใจออกนะคะจักรวาลทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะออกมาแล้วก็เกิดมีการอะไรมากมายแค่ท่านหายใจออกแล้วเวลาท่านหายใจเข้าใช่ไหมคะทุกอย่างเนี่ยมันก็จะกลืนเข้าไปในร่างของท่าน Yeah. Go ahead. And Mahavishnu, with so many universes come out from his body, then he will expand himself into each of these universes. And within each universe, his form is called Garbhodakashayi Vishnu. It's the same Vishnu, but he's got a different name. It's called Garbhodakashayi Vishnu. แล้วก็หลังจากที่มีจักรวาลออกมาจากมหาวิษณุที่ใหญ่แล้วใช่ไหมคะในจักรวาลนั้นนะคะในทุกจักรวาลที่ออกมาก็จะมีพระวิษณุอยู่ในทุกๆจักรวาลนั้นอีกซึ่งพระวิษณุองค์เดียวกันที่อยู่ในทุกๆจักรวาลนี้เนี่ยจะชื่อว่า Garbhodakashayi Vishnu. So each of the universes are just like a big shell, just like an egg or a coconut. And Lord Vishnu enters inside it by his mystic power. He enters into that shell. So it's very dark and there's nothing there. แล้วก็แต่ละจักรวาลนี้นะคะแต่ก็เปรียบเสมือนกับมะพร้าวหรือว่าเป็นเหมือนไข่ลูกหนึ่งซึ่งมันแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยนะมันจะมืดอย่างเดียวแล้วพระวิษณุเนี่ยท่านก็จะเข้าไปใน So simply from his perspiration, from the sweat coming from his body, he makes the ocean in the bottom of the universe, which is called the Garbhodak Ocean. แล้วก็จากเหงื่อของพระองค์นะคะเหงื่อของพระองค์ที่ออกมาเนี่ยมันก็กลายเป็นมหาสมุทรซึ่งมหาสมุทรนี้ชื่อว่า Garbhodakashayi. And then Lord Vishnu lays down on that. He lays down on that Garbhodak ocean, and then from his navel a lotus flower begins to appear. แล้วก็พระวิษณุองค์นั้นนะคะก็ทรงบรรทมอยู่บนมหาสมุทร Garbhodakashayi เนี่ยค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยจากสะดือของพระองค์เนี่ยก็มีพระพรหมทรงปรากฏ So the lotus flower comes out from the navel, and when the lotus flower opens, then Lord Brahma appears from that lotus flower. ก็มีดอกบัวนะคะออกมาจากสะดือของพระวิษณุนั่นเองนะคะ Garbhodakashayi พระวิษณุองค์นี้หลังจากนั้นพอดอกบัวเบิกบานขึ้นมาเนี่ยก็เป็นพระพรหมทรงปรากฏ And Lord Brahma, he has to do the work. He creates. You see, primary creation is done by Lord Vishnu. Lord Brahma, he does the secondary phase of creation. เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้เนี่ยก็คือการสร้างเริ่มแรกเนี่ยก็จัดสร้างโดยพระวิษณุและการสร้างที่สองเนี่ยคือสร้างโดยพระพรหม Lord Brahma will arrange the different planets. He put them into position in the universe, and he will
arrange the different bodies of the different species of life. แล้วพระพรหมก็จะจัดหานะคะร่างแต่ของแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นก็จะมีการคิดค้นแล้วก็การจัดแต่ละร่างสิ่งมีชีวิต So this is Garbhodakashayi Vishnu, and then there's a third Vishnu. We're going to see the next Vishnu. Go ahead. And the third Vishnu is called Shirodakashayi Vishnu. And he has a place high up in the universe. There's a planet at the top of the universe, which is called Swetadweep. And Swetadweep is in the Milk Ocean, surrounded by the Milk Ocean. แล้วก็พระวิษณุองค์ที่สามนะคะก็คือชื่อพระวิษณุว่าสรีโรดักชัยวิชนุนะคะก็คือเป็นพระวิษณุรูปนี้นั่นเองท่านนะคะจะอยู่ที่มหาสมุทรน้ำนมนะคะที่ชื่อว่าสวยตดีป So Shirodakashayi Vishnu, he expands himself into the heart of all the living entities. The super soul is his expansion, and he's in the heart of all the living entities. แล้วท่านพระวิษณุองค์นี้นะคะสรีโรดักชัยวิชนุเนี่ยท่านก็จะไปในทุกสิ่งมีชีวิตในรูปขององค์อภิปัญญา And when the different avatars of Lord Krishna come into this world, they will come from Shirodakashayi Vishnu. แล้วก็ท่านเนี่ยก็มาจากซีโรดักชัยวิชนุ The avatars, the different avatars, when they come in the world, they will appear through the body of Shirodakashayi Vishnu. เพราะฉะนั้นอวตารต่างๆที่มาในโลกนี้นะคะก็จะมาจากภาวรกายของสรีวดักชัยวิชนุองค์นี้นะคะ Here in this picture on the left, you can see Lord Brahma and other demigods. They've all come to pray to Lord Vishnu. เราเห็นได้นะคะในรูปนี้เนี่ยก็จะมีพระพรหมพระศิวะทุกคนนะคะมาแล้วก็ถวายความเคารพต่อพระวิษณุ And they cannot actually see Lord Vishnu. They can only meditate on him. And they're at the shore of the Milk Ocean. ความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่เห็นพระวิษณุนะคะแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขาเนี่ยทำสมาธิถึงพระองค์แล้วก็เขาจะเห็นมหาสมุทรน้ำนม And within the Milk Ocean, there is the island of Swetadweep, where the Lord resides. แล้วในมหาสมุทรน้ำนมเนี่ยก็จะมีเกาะที่ชื่อว่าสวยตดีปที่พระวิษณุองค์นี้ทรงประทับอยู่ So Shirodakashayi Vishnu is not only in the heart of all living entities, he's even within every atom. ชีโรดักชัยวิชนุเนี่ยท่านไม่ได้อยู่ในใจของทุกสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวแต่ท่านเนี่ยอยู่ในทุกอะตอม So we see there are three Vishnus. There is the Mahavishnu, then the Garbhodak Vishnu, and then the Shirodak Vishnu. เพราะฉะนั้นเราเห็นได้นะคะมี3วิชนุด้วยกันก็คือ1มหาวิชนุนะคะ2กอร์บดักชัยวิชนุที่อยู่ในจักรวาลและ3ก็คือชีโรดักชัยวิชนุที่อยู่ใน These three Vishnus are called the Purusha avatars, and they're involved in creating the material world. ซึ่ง3พระองค์นี้นะคะ3พระวิษณุนี้เราจะเรียกว่าปุรุชาอวตารซึ่งพวกท่านก็คือมีหน้าที่จะอยู่ดูแลในส่วนของการสร้างจักรวาล They're all expansions of Lord Krishna. พวกท่านเนี่ยเป็นภาคแบ่งแยกของพระกฤษณะ Go ahead. So the first verse of the Chatur Shloka described the relationship. The second verse here is describing the process of devotional service. ส่วนแรกนะคะได้อธิบายถึงความสัมพันธ์นะคะส่วนที่2เนี่ยอธิบายถึง
การอุทิศตนเสียสละ Lord Krishna said, the thoughts of my pure devotees dwell in me. Their lives are fully devoted to my service, and they derive great satisfaction and bliss from always enlightening one another and conversing about me. ความคิดของสาวกผู้บริสุทธิ์พำนักอยู่ในข้าชีวิตอุทิศในการรับใช้ข้าโดยสมบูรณ์และพวกเขาได้รับความพึงพอใจและปลื้มปิติสุขอย่างใหญ่หลวงจากการให้แสงสว่างซึ่งกันและกันรวมทั้งสนทนาเกี่ยวกับข้าอยู่เสมอ So this is the business of devotees. When we come together, we get happiness from discussing topics of Krishna with each other. อันนี้นะคะก็คือสาวกนั่นเองสาวกจะมีความสุขเวลาเจอกันแล้วก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคริชนาซึ่งกันและกัน And naturally within our mind, we're always thinking of Krishna, and we're very much devoted to Krishna's service. We want to be active in the service of Krishna. แล้วในใจนะคะเราก็จะคิดถึงคริชนากันอยู่แล้วสาวกส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความอยากที่จะทำการรับใช้คริชนาแล้วก็จะมาอยู่ร่วมกันแล้วจะคุยเกี่ยวกับการรับใช้คริชนา But the devotee will get the greatest satisfaction by discussing, hearing, talking about Krishna with other devotees. และสาวกจะมีความสุขมากจากการที่เขาเนี่ยได้คุยกันกับสาวกอีกคนหนึ่งเกี่ยวกับคริชนาได้ฟังเกี่ยวกับคริชนา Just like we're doing this Bhagavad Gita regularly, we're going through the Bhagavad Gita chapter by chapter. It gives us a lot of pleasure. We feel enlightened hearing about Krishna. เหมือนกับการที่เราเนี่ยมาเรียนมาฟังคลาสกับพระโคตคิตานีด้วยกันนะคะตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีความสุขมากหลังจากที่เราได้ฟังเกี่ยวกับคริชนาแล้วก็ทำให้เราได้เกิดการเรียนรู้ตรงนี้ Go ahead. This is the process of devotional service. We want you to understand how devotional service works. It begins like a seed. Just like in the picture, we put a seed into the ground, and then we regularly have to water the seed, and gradually the seed sprouts and it begins to grow. ตรงนี้นะคะเราอยากจะให้เข้าใจนะคะเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะคะคือเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ไปก่อนหลังจากนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลโดยการรดน้ำเป็นประจำแล้วก็ผลเมล็ดพันธุ์นี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ So in the same way, we get the seed of devotion. The spiritual teacher or the representative of the spiritual teacher, some devotee, they will put the seed of devotion into our heart by giving us a little knowledge about Krishna. เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะในการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ก็เหมือนกันนะคะการเริ่มต้นเนี่ยก็คือผู้ที่เป็นตัวแทนของคริชนาหรือว่าพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยท่านจะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งบัคตี้เนี่ยให้กับเราใช่ไหมคะเป็นเมล็ดพันธุ์แบบนี้แล้วก็ให้เราดูแลเลี้ยงดูจนมันเติบโต Sometimes we go to the temple and we attend the program, or somebody gives us a book about Krishna and we read the book and we get inspired. บางครั้งนะคะเราก็อาจจะไปวัดไปเจอกับสาวกแล้วก็เราก็ได้หนังสือมาแล้วก็มานั่งอ่านแล้วก็รู้สึกอยากจะปฏิบัติ So when the seed is planted, that's the beginning. But when you put seeds in the ground, you have to water them regularly in order for the seed to grow. แต่ว่าเวลาเราได้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้เข้าไปในใจของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องหมั่นรดน้ำเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์นี้เนี่ยเติบโต So how does the seed grow? The seed has to be watered. There has to be hearing and chanting, and then the seed will grow nicely. Our seed of devotion needs hearing and chanting. แล้วเราจะให้เมล็ดพันธุ์นี้เจริญเติบโตขึ้นได้อย่างไรขึ้นได้โดยการที่เราจะต้องรดน้ำนั่นเอง
และการรดน้ำก็คือการฟังแล้วก็การสวดภาวนา Now, of course, when you're watering, the seed will grow, but sometimes also weeds will also grow. And you have to be able to distinguish what is the weed and what is the real plant. เพราะฉะนั้นเวลาที่ต้นไม้มันกำลังจะเติบโตเนี่ยมันก็จะมีวัชพืชที่จะขึ้นมารายล้อมด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกแยะให้ถูกว่าอันไหนมันเป็นต้นไม้และอันไหนมันเป็นวัชพืช And we have to get rid of the weeds because the weeds will choke the growth of the plant. เพราะฉะนั้นเราจะต้องขจัดพวกที่ส่วนที่เป็นวัชพืชเนี่ยออกเพราะมันจะอาจจะทำร้ายต้นไม้ของเรา So the weeds come in the form of material desires and material attachments. วัชพืชเหล่านั้นก็คือจะมาในรูปแบบของความยึดติดที่เรามีต่อโลกวัตถุนี้ต่างๆแล้วก็ความต้องการอยากจะสนองความสุขกับโลกใบนี้กับโลกวัตถุ Go ahead. Okay, sloka number 10 is describing the result of the process of devotional service. บทในสรุปนี้นะคะจะอธิบายเกี่ยวกับผลของการปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้ To those who are constantly devoted to serving me with love, I give the understanding by which they can come to me. สำหรับบุคคลที่เสียสละในการรับใช้ข้าด้วยใจรักอยู่เสมอข้าจะให้ความเข้าใจเพื่อให้เขาสามารถมาถึงข้า So Lord Krishna is describing that when we devote ourselves to Krishna and we do service for Krishna with love, the result is Krishna will help us. He'll give us the understanding how we can go to him. ถ้าเกิดว่าเรานะปฏิบัติการวิตนเสียสละรับใช้ด้วยใจรักต่อพระองค์เนี่ยพระองค์จะทรงให้ความเข้าใจกับเราว่าเราเนี่ยจะไปหาพระองค์ได้อย่างไร Sometimes Krishna will give the understanding through the spiritual teacher. Sometimes Krishna will give the understanding through the heart. บางครั้งนะคะคริชนาก็จะส่งความรู้เนี่ยมาให้เราผ่านทางพระอาจารย์ทิพย์และบางครั้งท่านก็จะให้ความรู้ความเข้าใจนี้มาจากใจของเรา But this is the relationship between Krishna and his devotees. อันนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคริชนากับสาวกของพระองค์ Because the devotees love Krishna, Krishna loves the devotees. เพราะว่าสาวกเนี่ยจะรักคริชนาและคริชนาก็รักสาวกของพระองค์ And Krishna wants to bring the devotees to be with him. และคริชนาเนี่ยก็อยากจะพาสาวกของพระองค์เนี่ยไปอยู่กับพระองค์ Go ahead. To show them special mercy, I, dwelling in their heart, destroy with the shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. เพื่อแสดงพระเมตตาที่คุณพิเศษข้าผู้ประทับอยู่ภายในหัวใจของพวกเขาทำลายความมืดที่เกิดจากอวิชชาด้วยประทีปแห่งความรู้ที่สว่างไสว Lord Krishna is describing how he acts on the heart of the devotee. He takes away all the dirt, any contamination which may be there. Lord Krishna will remove it so that we can awaken our pure love for him. เพราะฉะนั้นตรงนี้ในสโลกนี้นะพระองค์ก็ทรงพูดถึงพระเมตตาที่คุณของพระองค์ที่พระองค์เนี่ยจะทรงขจัดความมืดหรือว่าความไม่จำเป็นที่อยู่ในจิตใจของเราแล้วก็ให้ความรู้ที่สว่างไสว Ignorance is like darkness and knowledge is like light. อวิชชาเนี่ยเปรียบเสมือนกับความมืดและความรู้เนี่ยเปรียบเสมือนกับแสงสว่าง So we say Krishna is like the sun, and wherever there's the sun, there's no darkness. แล้วเราก็จะบอกกันว่าคริชนาเนี่ยทรงเปรียบเสมือนกับพระอาทิตย์และที่ไหนที่มีพระอาทิตย์เนี่ยที่นั่นก็จะไม่มีความมืด And wherever there is Krishna, there will be no Maya, there will be no ignorance. และที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีคริชนาเนี่ยมันก็จะไม่มีมายาหรือไม่มีอวิชชา
So this is called this is the fourth of the Chatur slokas. Four, Chatur means four slokas, which are the essence of the Bhagavad Gita. อันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าชัตุรสโลกินะคะหรือว่าชัตุรในแปลว่าสี่สโลกสำคัญที่เป็นเหมือนบทสรุปของบทกีตา And they're describing, first of all, the relationship, and then the process, and then the result of the process, the goal. สโลกแรกก็จะอธิบายถึงความสัมพันธ์สโลกที่สองจะอธิบายเกี่ยวกับการริต้นเสียสละสโลกที่สามจะพูดถึงผลของการปฏิบัติการริต้นเสียสละใช่แล้วก็สโลกสุดท้าย Go ahead. So after hearing these statements from Lord Krishna, Arjuna is very, please go back. What's happening? Sorry, Guru. After hearing these statements from Lord Krishna, Arjuna is very inspired and he can understand, he's appreciating Krishna's position as the Supreme Personality of Godhead. หลังจากได้ยินสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะอร์จุนเนี่ยก็รู้สึกก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับคริชนาว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And Arjuna is offering this glorification of Krishna. แล้วอร์จุนก็จะกล่าวสรรเสริญคริชนาดังต่อไปนี้ Telling Krishna that you are the supreme absolute truth, you are the original person, you are the greatest. And he said, all the great sages such as Narada, Asita, Devala, Vyas confirm this truth about you. And now you yourself are declaring it to me. แล้วอร์จุนก็จะตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเป็นพระตำหนักสูงสุดเป็นผู้บริสุทธิ์ที่สุดเป็นสัจธรรมพระองค์ทรงเป็นอมตะเป็นทิพย์เป็นบุคคลแรกไม่มีการเกิดเป็นผู้ยิ่งใหญ่นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเช่นนารดาอาสิทธาเดวลาและวิยาสาได้ยืนยันความจริงนี้เกี่ยวกับพระองค์บัดนี้พระองค์ทรงประกาศแก่ข้าด้วยตัวพระองค์เอง So all the great sages, they accept Krishna. We should also accept Krishna. ในส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่าพวกนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยยอมรับคริชนาเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะยอมรับพระองค์ Go ahead. All right. So this is Lord Arjuna is offering prayers to Krishna. นี่ก็เป็นตอนที่อร์จุนเนี่ยทรงถวายความเคารพต่อคริชนาถวายบทมนต์ต่อคริชนา So we want to notice particularly text 16, Arjuna is asking Krishna, he's asking, please tell me in detail of your divine opulence by which you pervade all these worlds. ในสโลกที่16เนี่ยอร์จุนจะทรงถามนะคะบอกว่าโปรดกรุณาบอกข้าพเจ้าในรายละเอียดเกี่ยวกับความมั่งคั่งทิพย์ของพระองค์ที่ทรงแผ่กระจายไปในโลกทั้งหลายเหล่านี้ And then text 17, Arjuna says, how should I constantly think of you? And how should I know you? In what various forms are you to be remembered? แล้วก็อร์จุนก็จะถามนะคะว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะรู้ถึงพระองค์ได้อย่างไรพลังงานของพระองค์ได้อย่างไร So Krishna will answer this. The rest of the chapter will be Krishna replying to this question of Arjuna's. และสโลกที่เหลือเนี่ยคือคริชนาก็จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้กับอร์จุนฟัง Go ahead. Right. Lord Krishna said, yes, I will tell you of my splendorous manifestations, but only of those which are prominent, O Arjuna, for my opulence is limitless. บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าตรัสว่าตกลงข้าจะบอกเธอเกี่ยวกับปรากฏการณ์อันวิจิตรพิสดารของข้าแต่เฉพาะสิ่งที่สำคัญเท่านั้นโอ้อร์จุนเพราะว่าความมั่งคั่งของข้านั้นไม่มีที่สิ้นสุด So we can never tell all the opulences of Krishna because there's so much. เราเนี่ย
ไม่สามารถที่จะบอกถึงความมั่งคั่งของพระองค์ได้เพราะมันเยอะแยะมาก but just some of the And- prominent things. อันนี้เนี่ยเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น Go ahead. Okay, so here's among the devatas, the different devatas which are there within the universe, right? So we see of all the devatas, Krishna said, I'm Indra. ตรงนี้นะเราก็เห็นได้ว่าเทวดาเนี่ยจะมีหลายองค์มากและกฤษณบอกว่าในบรรดาเหล่าเทวดาข้าคืออินทราพระอินทร์ Indra is the king of the demigods. พระอินทร์เนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ของเหล่าเทวดา And then he said of the Adityas, I am Vishnu. และในบรรดาอดิเชียสเนี่ยข้าเป็นพระวิษณุ Lord Vishnu appeared in the form of Vamanadev as the son of Aditi. พระวิษณุเนี่ยทรงปรากฏเป็นรูปของในรูปของวาสุเดช And among the Rudras, I am Shiva, Lord Shiva. แล้วบอกว่าในบรรดารูตรัสเนี่ยข้าคือพระศิวะ Of generals, I am Kartikeya. แล้วก็ข้าเนี่ยในบรรดาอันนี้ข้าเป็นการติเกย Kartikeya is one of the sons of Lord Shiva. การติเกยเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกของพระศิวะ People in Malaysia, the Hindu people in Malaysia, they're very much devoted to Kartikeya and they have a big festival there every year in the month of January. แล้วก็ในประเทศมาเลเซียนะคะคือผู้คนจะบูชาเทพที่ชื่อว่าการติเกยกันมากแล้วก็จะมีเทศกาลด้วยนะ And then among the Vasus, Krishna says, I'm Agni. และในบรรดาวาสุเนี่ยข้าเป็นอักนี Among the Daityas, I am Prahlad. The Daityas are the demons, and Prahlad, Krishna said, I am Prahlad, the devotee Prahlad. แล้วบอกว่าในบรรดาของในตระกูลมารเนี่ยข้าเป็นประหลาด And เป็น the dispensers of law, I am Yama, Yama, the god of death, or Yamaraj. และในบรรดาผู้ตัดสินเนี่ยผู้ตัดสินกฎแห่งกรรมข้าคือยมราชนะหรือยมทูตนะยมราช Of creators, I am Brahma. ในการสร้างเนี่ยข้าคือพระพรหม And causes of procreation, I am Kandarpa. แล้วก็ในการสร้างนี้ข้าคือกันดารวะ So we can think of Krishna in all of these different forms, that these are all different forms of Krishna. อันนี้เนี่ยก็เป็นรูปของความมั่งคั่งหรือว่าเป็นตัวแทนรูปของพระองค์ของกฤษณานั่นเอง Go ahead. So Krishna is not only in the devatas, nature is also another form of Krishna. แล้วก็ไม่ใช่แค่ในส่วนของเราเทวดาเท่านั้นนะในส่วนของธรรมชาติเนี่ยก็มีกฤษณาเป็นตัวแทน So Lord Krishna explains that I am the light of the sun and the moon. กฤษณาทรงบอกว่าข้าเป็นแสงสว่างของพระจันทร์และพระอาทิตย์ And of mountains, I am Mount Meru. และในบรรดาภูเขาข้าคือภูเขาเมรุ Of immovable things, I am the Himalayas. แล้วก็ในของที่ไม่เคลื่อนที่ Of ข้า bodies คือหิมาลัย of bodies of water, I am the ocean. ในบรรดาร่างของน้ำเนี่ยข้าเป็นมหาสมุทร Of trees, I am the banyan. Of rivers, I am the Ganga. Of months, I am Magashirsha. And of seasons, I am spring. แล้วบอกว่าในบรรดาต้นไม้ข้าเป็นบัญญันนะคะหรือว่าต้นไทรนั่นเองในแม่น้ำเนี่ยข้าเป็นแม่น้ำคงคาแล้วก็ในเดือนเนี่ยข้าเป็นมาร์การสรีราแล้วก็ในบรรดาฤดูข้าเป็นฤดูใบไม้ผลิ So the banyan tree is a very sacred tree, and Lord Shiva he resides under a banyan tree. Often great devotees, they may
live under the banyan tree? แล้วก็และต้นไม้นะคะต้นไม้ชนิดนี้น่าจะเป็นต้นโพนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นต้นที่เป็นสิริมงคลมากแม้แต่พระพรหมเนี่ยก็อยู่พระศิวะเนี่ยก็จะอยู่ใต้ต้นไม้นี้ And Ganga is the most famous of rivers, a very holy river which comes all the way down from the Himalayas, right? Flows all the way through India and flows to the sea. Very big river and flows very fast. แล้วก็แม่น้ำคงคานะคะก็ถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ไหลมาจากที่ได้มีการไหลมาจากที่สูงไหลมาเรื่อยๆ Okay, go ahead. Now Krishna is describing about different sages, how he's present. แล้วพระชนะก็ทรงอธิบายเกี่ยวกับพวกนักปราชญ์ด้วยนะคะว่าท่านเนี่ยทรงปรากฏในหมู่นักปราชญ์ด้วย So he says, first of all sages, I am Vyas. Vyas was the compiler of the Vedas, and he wrote also Mahabharata. He wrote Srimad Bhagavatam. อันดับแรกเนี่ยท่านบอกว่าในบรรดาฤาษีทั้งหลายข้าเป็นวิยาสะนะคะผู้ที่เขียนคัมภีร์พระเวทหลายเล่มสริมัดบากวาตัมหนังสือที่เราอ่านกันหลายเล่มเขียนมาจากท่าน And of great sages, Krishna said, I'm Bhrigu. Bhrigu he's very old, and he was sent when they wanted to understand who was supreme between Brahma, Vishnu, and Shiva, and Bhrigu Muni was sent to go and find out. แล้วก็ในบรรดาฤาษีผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยข้าคือมริกูมริกูเนี่ยเป็นท่านนี้นะคะที่ค่อนข้างแก่นิดนึงแต่ว่าท่านเนี่ยได้รับหน้าที่ก็คือตอนที่โลกเนี่ยคนในโลกเกิดความสงสัยว่าใครใหญ่สุดระหว่างพระศิวะพระพรหมแล้วก็พระวิษณุให้ฤาษีมิกรูเนี่ยไปค้นหามา And among the demigods, sages among the demigods, we have Narada. He's Deva Rishi. He's a sage among the demigods. We say Deva Rishi, and that's Narada Muni. He's the son of Brahma, so he's like a demigod, but at the same time he's a sage. แล้วก็ผู้ที่เป็นนักฤาษีในของเหล่าเทวดาเนี่ยคือใครนะคะก็คือนาราดาหรือว่านารัตมุนีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมีท่านจะมีชื่อหนึ่งว่าเดวสรีนาก็คือเป็น of priests Brihaspati is a priest of the Devas. แล้วก็ในนักบุญนะหรือนักบวชก็จะเป็นบริหัสปติ And then Lord Kapila, perfected beings, Lord Kapila, who came as the son of Devahuti, and he taught the Sankhya philosophy. แล้วในบรรดามนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยท่านเป็นกัปปิลาซึ่งก็เป็นลูกของเดวมุติเป็นหนึ่งในอวตารพระ And of great thinkers, Lord Krishna says he is Sukracharya. Sukracharya is the guru of the demons. แล้วก็ในบุคคลที่มีความคิดที่ดีที่สุดเนี่ยที่ดีเนี่ยท่านเนี่ยเป็นสุขาชาริยเนี่ยก็เป็นนักปราชญ์เป็นกูรูดีมันกูรู Yes, he's the guru of the demons. He's the guru of Bali Maharaj. They're all from the demons. So Sukracharya was the guru. With Sukracharya, when Bali Maharaj was killed, Sukracharya brought him back to life. เพราะฉะนั้นสุกาจารย์เนี่ยเป็นพระอาจารย์นะคะของพวกมารทั้งหลายนะคะของแบบบาลีมาราชหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ใช่เป็นของพระอาจารย์ของพวกมาร So Bali Maharaj is very much indebted to his guru, Sukracharya. ในครั้งหนึ่งบาลีมาราชเนี่ยถูกฆ่าไปแล้วสุกาจารย์เนี่ยก็ช่วยให้เขาเนี่ยฟื้นคืนชีพมาได้เพราะฉะนั้นติดหนี้บุญคุณสุกาจารย์มาก Go ahead.
So even animals are there, and the Lord is also there among the animals, but they're very special animals. Just like among horses, there's the horse Uchishrava, who came from when the demigods and the demons churned the milk ocean, they produced different things, and one of the things they produced was a horse, Uchishrava, and then they also produced an elephant, Airavrata, and that elephant became the carrier of Bali Maharaj. แล้วก็ในบรรดาสัตว์ด้วยนะคะคริชนาก็บอกว่าพระองค์ทรงเป็นใครบ้างในบรรดาม้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นม้าที่ชื่อว่าอุกรสารวะนะคะเป็นม้าที่เกิดจากการเจริญนะคะในภูเขาเมรุเนี่ยคือฝั่งเทวดากับฝั่งมารเนี่ยที่เขาจะไอ้นี่กันนะคะไปแบบ Among cows, Lord Krishna is the Surabhi cow, the mother of all cows. Surabhi cows are in the spiritual world. แล้วก็ในบรรดาช้างก็อารวัตนะคะที่เป็นบาลิมาราชใช้แล้วก็ในบรรดาวัวเนี่ยท่านเป็นสุรบีนะคะที่วัวที่ชื่อสุรบีอยู่โลกทิพย์ And among serpents, Lord Krishna said he is Vasuki, the celestial serpent Vasuki, was used to churn the milk ocean by the demigods and the demons. และในบรรดาพญานาคนะท่านเป็นวาสุคีนะคะวาสุคีก็คือเป็นเนี่ยค่ะงูหรือพญานาคที่ใช้ในการใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเจิม But there are some serpents which have many hoods. So the many hooded nagas, Lord Krishna says he is Ananta. แล้วก็ในบรรดาแมนิกูสเนี่ยแปลว่าอะไรในบรรดานี้นะคะคริชนาก็เป็นอนังกะอนันต Yeah, Ananta, just like Ananta Shesha, one of the expansions of Lord Balaram for the service of Krishna. นี่ก็พระองค์ก็ทรงเป็นอนันตะนะเหมือนกับอนันตเชชะที่เป็นบาลารามเป็นตัวแทนของบาลารามในการค้ำจุนโลก And among fish, Krishna is the shark. Among beasts, he is the lion. And among birds, he is Garuda. แล้วในบรรดาปลาเนี่ยพระองค์ทรงเป็นปลาฉลามนะแล้วก็ในบรรดานักล่าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นสิงโตแล้วก็ในบรรดานกเนี่ยพระองค์ทรงเป็นกรุดา Yeah, the shark is the most powerful of all beasts in the ocean. All the other fish will move fast. They'll run away when the shark comes. And the same way on the land, the lion is the king of the jungle. Even the big elephants, they cannot defeat the lion. ปลาฉลามนะคะก็ถือว่าเป็นปลาที่มีอำนาจมากในท้องทะเลใช่ไหมคะที่ทุกคนจะเกรงกลัวแล้วก็สิงโตนะคะก็เหมือนกับเป็นราชาในป่าที่แม้แต่ช้างเนี่ยตัวใหญ่ๆก็ยังจะกลัวเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่นะคะสิงโต And there are many different varieties of birds, millions of different kinds of birds, but the greatest of all birds is Garuda, who is the carrier of Lord Vishnu. แล้วก็ในบรรดานกเนี่ยก็มีนกหลายชนิดนะคะแต่ว่าในบรรดานกที่ดีที่สุดก็คือกรุดานะคะหรือว่าพระยาครุฑนั่นเองนะคะคือเป็นยานพาหนะของพระวิษณุเวลาท่านจะไปไหนก็จะใช้ Go ahead. Philosophical truths. Krishna said of the senses, I am the mind. I am the super soul in the heart of all living entities. And of poetry, I am the Gayatri. Of letters, A. Of the compound words, the dual compound. Science, I am the spiritual science of the self. Logicians, I am conclusive truth. And of Samaveda hymns, I am the Brihad Sama. เราบอกว่าในประสาทสัมผัสข้าคือจิตใจในสิ่งมีชีวิต
ที่อยู่ในใจเนี่ยข้าคือองค์อภิวิญญาณในบรรดาบทมนต์ข้าคือบทมนต์กายตรีและในบรรดาตัวเลขเนี่ยข้าเป็นตัวเอในบรรดาวิทยาศาสตร์เนี่ยข้าเป็นวิทยาศาสตร์ทิพย์ในการรู้แจ้งแห่งตนแล้วก็ในลอจิกต่างๆเนี่ยข้าเป็นบทสรุปที่แท้จริงสูงสุด Go ahead. Vedic mantras. Krishna says, I am the syllable Om in the Vedic mantras. And I am the chanting of the holy names of sacrifices. I am the chanting of the holy name. And of the Vedas, I am Samaveda. ในบรรดาคลื่นเสียงทิพย์ข้าคือคำว่าโอมแล้วในบรรดาการทำพิธีบูชาข้าคือการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ในพระเวทเนี่ยข้าคือสัมมาเวท So people sometimes say, where in the Bhagavad Gita does it say we're supposed to chant? Where does it say we're supposed to chant the holy name? Well, it says it right here. In chapter 10, text number 25, Krishna says, I am the chanting of the holy name. อันนี้นะคะถ้าเกิดมีคนมาถามเราว่านายกฤษณะบอกตอนไหนว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นให้เราสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์เราก็สามารถบอกได้เลยว่านี่ไงสโลกที่บทที่10สโลกที่25กฤษณะบอก So at the end of the chapter, Lord Krishna says, what need is there, Arjuna, for all of this detailed knowledge? With a single fragment of myself, I pervade and support the entire universe. และตรงนี้นะคะwhat sloka is that, Guru Maharaj? The last verse. และในสโลกสุดท้ายนะคะกฤษณะเนี่ยก็จะบอกกับอร์จุนะว่าจะมีประโยชน์อันใดโอ้อร์จุนะกับรายละเอียดความรู้ทั้งหมดนี้ด้วยเพียงส่วนนิดเดียวของตัวข้าได้แผ่กระจายและคำจุนทั่วทั้งจักรวาลนี้ So what is that single fragment of Krishna? That is the super soul, which pervades and supports everything. โดยการในผู้ที่เป็นเหมือนกับตัวแทนของพระองค์นะคะก็คือในรูปขององค์อภิวิญญาณนั่นเองที่อยู่ในทุกๆสิ่งมีชีวิต Yeah. Okay, so we'll take questions. โอเคนะคะเราก็จะเปิดโอกาสให้ถามคำถามโอเคใช่ไหม Yes, Jaya. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอาจารย์นะพี่มีความสงสัยว่าถ้าหากว่าบักวานเนี่ยสถิตอยู่ในหัวใจของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกเนี้ยแต่ทำไมยังมีคนที่ยังทำบาปอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือมีความสงสัยตรงเนี้ยค่ะอยากให้กุรุมหาราอธิบายให้ฟังหน่อยว่าทำไมบักวานอยู่ในจิตใจทำไมคนเราไม่ทำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจพี่ไหมเข้าใจ โอเคขอบคุณค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, her question is, when we hear about the Lord in the form of Paramatma is situated in everyone's heart, every living entity heart. But why are people still doing bad things? Because Krishna gives everyone free will. He does not force people to do what he wants. He gives everyone freedom to act. กรุมาบอกว่าเพราะว่าคริชนานะคะให้ความอิสระเสรีกับคนในการเลือกปฏิบัติหรือว่าเลือกทำนั่นเอง And he is waiting for them when they suffer
more and more and more. Then at some point, then they'll get so tired of, they'll wonder, why am I suffering? And then from the heart, Krishna will guide them. แล้วก็เขาก็จะอยู่กับความทุกข์ไปเรื่อยๆเขาก็จะทำไปจนวันหนึ่งเขาจะมีความทุกข์แล้วเขาจะเริ่มคิดว่าทำไมฉันต้องแบบมีทุกข์ขนาดนี้ด้วยพอเขาเริ่มมีความคิดแบบนี้เนี่ยกฤษณะเนี่ยก็จะคอยช่วยคอยนำทางเขา But Krishna does not force us that we have to love him. He gives us freedom. แต่ว่ากฤษณะเนี่ยทรงไม่บังคับเราเพราะพระองค์เนี่ยทรงให้อิสระเสรีกับเรา Just like if the man forces you to love him, it's not real love. ถ้าเกิดว่าผู้ชายนะคะมาบังคับให้พี่เนี่ยรักเขาเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การรักที่แท้จริง So Krishna wants real love. He does not force us to love him. เพราะฉะนั้นกฤษณะเนี่ยต้องการความรักที่แท้จริงนะคะไม่ใช่ต้องการความรักแบบเชิงบังคับ He gives us an opportunity to learn for ourselves what is right, what is wrong. ก็กฤษณะเนี่ยอยากจะให้ความอิสระกับเรานะคะในการที่จะทำสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด Just like if the child puts their hand in the fire, they will get burned. So they'll be very careful not to put their hand in the fire again. เหมือนกับเวลาเด็กเนี่ยตอนแรกเด็กจะไม่รู้ว่าไฟเนี่ยร้อนหรือไม่ร้อนแต่เวลาเด็กเอามือเข้าไปในไฟจะร้อนแล้วก็เด็กจะรู้แล้วว่าไฟนั้นร้อนแล้วเขาจะไม่เอามือเข้าไปจับไฟนั้นอีก So we learn by experience. เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ And Krishna's in the heart. He's the witness to remind us of all of our desires. What did we desire? And he carries our desires from one life to the next life. พระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นพยานต่อความต้องการของเราแล้วก็เราก็จะเอาความต้องการที่เรามีเนี่ยจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งความต้องการเหล่านี้มันก็จะไปกับเรา So the body we have now, this is the result of our previous desires. อาจารย์ร่างกายที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นความต้องการของเราเมื่อชาติที่แล้ว So Krishna is there. He's the witness. As a super soul, he's the witness to our activities. อาจารย์กฤษณะในรูปขององค์อภิวิญญาณเนี่ยพระองค์ทรงเป็นเหมือนกับพยานนะคะต่อกิจกรรมของเรา And super soul is also the permitter, that he allows us to do things. He gives us, okay, you want to do it? Okay, you do it. Just like sometimes the father may say, don't smoke, not good for you, don't smoke, you shouldn't do it. But then when you grow up, you think, I'm going to smoke. So then you're grown up, the father can't stop you from smoking. ก็คือเหมือนกับคุณพ่อใช่ไหมคะคุณพ่อเนี่ยรู้ว่าการสูบบุหรี่ไม่ดีคุณพ่อก็จะบอกลูกว่าอย่าสูบบุหรี่นะมันไม่ดีอย่าสูบบุหรี่นะมันไม่ดีแต่ถ้าเกิดลูกจะทำใช่ไหมคะเขาก็จะแอบไปทำเขาโตขึ้นเขาก็จะไปสูบเนี่ยคุณพ่อก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ So same way, Krishna is there in the heart. He's telling us, don't do this, don't do the sinful things. But we don't listen. We think, oh no, it's okay. I want. So then it's all right, then go ahead, go and suffer. เหมือนกับที่คุณพ่อที่พูดให้ห้ามสูบบุหรี่เท่าไหร่แล้วเขาก็ไม่ฟังสุดท้ายพ่อก็บอกโอเคงั้นไปเลยอะไรเหมือนกันนะคะกับปรมามาบางทีเนี่ยท่านจะแนะนำเราอยู่ว่าอย่าทำสิ่งนี้ไม่ดีอย่าทำสิ่งนี้ไม่ดีแต่ถ้าเกิดเรายังฝืนที่จะทำอยู่ท่านก็บอกโอเคถ้าทำก็ทำไปเลย And then when we suffer, then we think, I should have listened to Krishna. แล้วก็ตอนที่เรามีความทุกข์แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเราน่าจะฟังกฤษณะ He was telling me not to do this, but I didn't listen. พระองค์ทรงบอกเราอยู่ว่าไม่ควรทำเราน่าจะฟังพระองค์ Understand, Shaya?
Yes, I understand, Guru Maharaj. Thank you for your explain. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, any other questions? Yes, Guru Maharaj got 4 more questions. Okay. Okay, น้องกีตาร์เชิญเลยค่ะ Hare Krishna Dandavat Pranam Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna ค่ะพี่อาจารย์นะคำถามของหนูนะคะก็คือจิตใจกับปัญญาเนี่ยสัมพันธ์หรือว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไรอะคะ จิตใจกับปัญญา โอเคค่ะ ใช่ค่ะ Okay, Guru Maharaj, her question is mind and intelligence. How is it connected? Yes. How is So mind is desire. We have the desires in the mind. ในจิตใจนะคะเราจะมีความต้องการ And the intelligence is higher than the mind, because the intelligence will guide our desires. แต่ปัญญาเนี่ยจะสูงกว่าจิตใจก็คือปัญญาเนี่ยจะคอยนำทางเราได้ Just like the mind may think, oh, I need money. I think I should rob the bank. There's a lot of money in the bank. I'll rob the bank. But the intelligence will say, oh, no, it's not a good idea. You'll get caught, you'll get killed. You may get put in jail for the whole life. Don't do it. ตัวอย่างเช่นสมมติเราแบบว่าโอ้อยากมีตังค์สักทีรู้สึกอยากรวยละแต่ทีนี้จิตใจก็จะบอกว่าไปปล้นแบงก์ดีกว่าแล้วก็จะไปปล้นแบงก์อะแต่ทีนี้ปัญญาของเราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยู่ไปปล้นแบงก์เนี่ยเดี๋ยวอยู่จะโดนจับแล้วก็ทั้งชีวิตเนี่ยจะต้องอยู่ในคุกอย่างเดียวเลยนะ So the intelligence guides the mind about what is the good desire, what is the wrong desire. But sometimes people are not very intelligent. เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจปัญญาเนี่ยก็จะคอยนำทางจิตใจว่าอันไหนเธอควรทำอันไหนไม่ควรทำอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญญามาก Just like some people, they do a lot of, we know people do many foolish things, they do many bad things, and they suffer. Did Krishna not help them? Yes, Krishna was telling them, but they were not listening. And they didn't have the intelligence to guide them to guide their own self. They didn't listen to the Krishna and they didn't listen to intelligence. แต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นคนแบบทำเรื่องราวอะไรที่มันบ้าๆหรือว่าโง่มากเลยใช่ไหมคะแล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นก็ความจริงก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีปัญญานั่นเองความจริงมีคริชนาเนี่ยที่อยู่ในใจเขาเนี่ยพยายามนำทางเขาแล้วแต่เขาไม่ฟังและเขาไม่มีปัญญามากพอ So we give the example, you know, the chariot, the senses are like the horses, the mind are like the reins on the horse, and intelligence is like the driver. The driver's holding the reins, and the mind is like the reins on the horse. แล้วเราก็จะให้ตัวอย่างนะคะเหมือนกับราชรถนะคะที่ม้าเนี่ยที่จะมีม้าหลายตัวใช่ไหมม้าเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับประสาทสัมผัสแล้วก็เชือกในการควบคุมม้าเนี่ยก็คือจิตใจนั่นเองแล้วก็ผู้ที่เป็นคนขับนะคะขับราชรถเนี่ยก็คือปัญญา So can you understand? No? พอเข้าใจไหมคะน้องกีตาร์ เข้าใจแล้วค่ะ Okay. Hare Krishna ค่ะ Yeah. Okay. Devahuti has a question. Yes. Devahuti Mani. Hare Krishna Dandavat Pranam Guru Maharaj. माताजी मेरो चाहिँ नि यो अघि चाहिँ भगवानले आफ्नो ऐश्वर्यको बारेमा भन्नुभयो नि यो 19औं श्लोकमा चाहिँ नि भगवानले यहाँनिर भन्नुभएको छ कि सबै मेरा ऐश्वर्यहरू हुन् भन्दै थियो यो ऐश्वर्यहरू मेरा भनेको मतलब चाहिँ नि त्यही हो जो अघि भगवानले आफ्ना अलग अलग
अलग-अलग रूपहरू देखाउनु भयो जस्तो सूर्य चन्द्रमा अनि म हुँ भन्ने यिनीहरू सबै चाहिँ त्यही हो भगवानको ऐश्वर्य उहाँले सोध्नुलाई अनि अझै एउटा क्वेसन छ माथि जो कपिल देवले चाहिँ नि सांख्य योग सिकाउनु भएको हो भन्दै Guru Maharaj, her question is regarding the where you have explained God, like Krishna said, he is the he is this fish, he is this mountain, he is this trees and all. So this is his opulence that he's trying to explain to us. Yes. The first. Yeah, these are his what we call vibhutis. This is his vibhutis. So it's all Krishna's energies. Of course, everything is Krishna's energy, but there are particular special features among everything. Just like there are many mountains, but Mount Meru is the biggest mountain. The biggest is so huge. So it's a very special mountain, you see. And so this is manifestation of Krishna's opulence in the form of a mountain. ฉะนั้นคำถามของมาจาจีนะคะก็ถามว่าที่กฤษณะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นฉลามพระองค์ทรงเป็นภูเขาอะไรเนี่ยอันนี้คือความมั่งคั่งของพระองค์เหรอใช่ไหมกุรุมาราบอกว่าใช่นะคะอันนี้ก็คือเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะก็คือในบรรดาภูเขาเนี่ยภูเขาเมรุเนี่ยเป็นภูเขาที่ใหญ่มากแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากอันนี้กฤษณะก็บอกว่าเป็นตัวแทนของพระองค์เป็นปรากฏการณ์ของพระองค์ And then he said, of beasts, I am the lion. There are many beasts. There are many different beasts in the jungle, but the lion is the most powerful of all the beasts. แล้วก็ในบรรดานักล่าเนี่ยกฤษณะบอกว่าข้าคือสิงโตความจริงสัตว์ที่เป็นนักล่าเนี่ยมันมีหลายตัวมันมีหลายอย่างแต่ว่าในบรรดาเรานั้นเนี่ยที่เก่งที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสิงโตเพราะฉะนั้นกฤษณะก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นสิงโต And then he said, of sacrifices, I am the chanting of the holy name. So there are many different kinds of sacrifices, different yagyas we can do. But the most powerful and the most important of all the sacrifices is the chanting of the holy name. แล้วก็การปฏิบัติพิธีบูชานะคะกฤษณะก็ทรงพูดณที่นี้เหมือนกันว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์เพราะการปฏิบัติพิธีบูชาเนี่ยก็มีด้วยกันหลายประเภทด้วยกันแต่ในบรรดาทั้งหลายเนี่ยกฤษณะทรงบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นการสวดภาวนา So these are, if you look through each and every one of these opulences, you'll see Krishna is showing how he is present in all of these different things. And they represent Krishna, just like the taste of water. The water has a very unique taste. So that taste, that is Krishna. เหมือนกับรสชาติของน้ำใช่ไหมคะซึ่งน้ำเนี่ยจะมีรสชาติที่พิเศษมากๆแล้วกฤษณะเนี่ยก็ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นรสชาติของน้ำ So if you analyze each and every one of these vibhutis, you see how Krishna is so powerful. This is his special vibhuti in all of these different aspects, features, personalities. Krishna's in everything, everyone. แล้วก็อันนี้นะคะเราจะเรียกว่าวิบูดีนั่นเองนะคะก็คือเป็นความรู้ที่ให้เราเนี่ยสามารถเห็นหรือระลึกถึงกฤษณะได้เวลาเราเห็นสิ่งเหล่านี้ And these particular things, they're displaying the maximum quality of Krishna. You know, there's so many sages, but Vyasa is a very special sage, greater than all the other sages. So he's displaying more than the other sages. He's displaying Krishna.
อาจารย์นะเหมือนกับในบรรดานักปราชญ์ใช่ไหมคะที่ท่านเนี่ยบอกที่กฤษณะทรงบอกว่ากฤษณะทรงเป็นวิยาศาสตร์ซึ่งวิยาศาสตร์เนี่ยเป็นในบรรดานักปราชญ์ท่านถือว่าเป็นแบบว่าเก่งที่สุดหรือว่าดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงให้ดูถึงความที่สุดของพระองค์ในรูปแบบ Now, all the sages, they're all part of Krishna, but Vyas he's got the special power of Krishna to write the Vedas. So he's the greatest of the sages. ความจริงนักปราชญ์นะคะหรือฤาษีทั้งหลายเนี่ยความจริงเนี่ยพวกเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวแทนของกฤษณะอยู่แล้วแต่ว่าในบรรดาเขาทั้งหลายนั้นกฤษณะก็ยังทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นวิยาศาสตร์เพราะว่าท่านเนี่ยเขียนพระเวทหลายเล่ม Okay. Yes. Okay, Guru Maharaj. And her another question is also for Lord Kapila. He teach about Sankhya Yoga. Yes. Yes, it's described in the 3rd canto of the Srimad Bhagavatam. You can read about Lord Kapila teaching his mother. His mother was Devahuti, right? And Devahuti, she had been married to Kardama Muni, and Kardama Muni had taken sannyas and gone away and left her with her son. So Lord Kapila instructed his mother in the Sankhya philosophy. คำถามต่อไปของมาจีนะคะถามว่าพระองค์เจ้ากัปปิละเนี่ยทรงสอนสังขยโยคะใช่หรือไม่นะคะกุรุมาราบอกว่าใช่คุณแม่นะคะชื่อเดวหุติแล้วก็นางก็จะแต่งงานแล้วก็สามีเนี่ยก็จะออกป่าไปแล้วก็แต่ว่านางจะมีลูกชายนะคะลูกชายเนี่ยก็จะสอนปรัชญาสังขยานี้ให้กับคุณแม่ So Lord Kapila, his mother was missing her husband because he'd gone away, taken sannyas. He told her before the marriage, he said, after we have a child, I will go. I have to renounce. So they had a child, and so he left her. And so she was feeling pain a little, but she had a son, and she knew her son was the incarnation of God. So she approached her son, and her son told her that you have to become attached to a devotee. Don't just be attached to your husband, but be attached to a devotee. สทีนี้นะคะนางเนี่ยพอสามีกรามมุนีเขาจากไปเนี่ยนางก็จะรู้สึกความหังเหินแล้วก็คิดถึงสามีมากสามีจะเป็นสัญญาสีจะออกบวชไปก็คือบอกนางไว้แล้วตั้งแต่แต่งงานว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกแล้วเนี่ยฉันก็จะออกป่าไปเพราะลูกจะดูแลเธอแทนอะไรอย่างนี้นางก็บอกโอเคแล้วพอมีลูกแล้วแต่พอสามีไปจริงๆนางก็รู้สึกคิดถึงรู้สึกห่างเหินเสร็จทีนี้เนี่ยนางก็ทราบดีว่าลูกของตนเนี่ยเป็นอวตารของพระผู้เป็นเจ้าก็เลยถามถึงความรู้นี้นะคะแล้วก็ท่านกัปปิละก็จะให้ความรู้บอกว่าเธอไม่ควรที่จะยึดติดกับสามีแต่ว่าควรที่จะยึดติดกับสาวก And he told her attachment for the material is the cause of the greatest bondage. But the same attachment applied to the spiritual can give you liberation. และท่านก็จะสอนบอกว่าความยึดติดที่มีต่อสิ่งที่เป็นวัตถุเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยยิ่งถูกพันธนาการในโลกนี้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าความยึดติดอันเดียวกันถ้าเกิดว่าเราใช้ไปในวิถีทิพย์เนี่ยความยึดติดนั้นจะช่วยให้เราหลุดพ้นไปได้ So you have to follow the path of Devahuti. เพราะฉะนั้นมาตาจีต้องปฏิบัติตามรอยพระบาทของเดวหุติ You're Devahuti Dasi. เพราะว่าชื่อก็ได้มาอยู่แล้วนะคะเดวหุติเดวีดาสิ Okay. Okay. Next question. Yes. Thank you so much, Guru Maharaj. Heidi. Yes. Who's there? Kabu's there. The Yeah. Thai Kabu? Yeah. Yes. คงสวัสดิ์โปรดิเชิญเลยค่ะ Hare Krishna กุรุมหาราชครับ
พี่อัดครับมีคำถามอยากจะถามครับว่าถ้าเราอยากจะได้ความมั่งคั่งในความรู้ทิพย์อย่างเงี้ยเราควรจะทำยังไงครับ Okay. Guru Maharaj, his question is, if he wants to have opulence in spiritual knowledge, what he should do? Well, he should study the Bhagavad Gita. ก็ควรที่จะศึกษานะคะ อย่างเช่นให้ศึกษาพระคัมภีร์ Yeah, you study the Bhagavad Gita carefully and get familiar with all the chapters and know the message clearly. แล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์อย่างดี จนรู้แต่ละบทแล้วก็รู้ถึงข้อความที่พระคัมภีร์พยายามจะสื่อ And then you have to practice what Krishna says in the Bhagavad Gita. You have to surrender to Krishna. แล้วก็นำสิ่งที่กฤษณะสอนในพระคัมภีร์เนี่ยออกมาใช้ออกมาปฏิบัติด้วย แล้วก็พยายามศิลลาภต่อพระองค์ You have to take shelter of a spiritual teacher and follow his instructions. ก็ควรที่จะมีพระอาจารย์ทิพย์คอยนำทางแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน โอเคก็ประมาณนี้นะคะ Opulence is to know you're the servant and Krishna is the master. ความมั่งคั่งของความรู้ทิพย์ก็คือการที่เราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้และก็กฤษณะเนี่ยทรงเป็นเจ้านาย So the servant will engage in service according to the instructions of the master. So you have to follow Krishna's instructions. แล้วหน้าที่ของผู้รับใช้เนี่ยก็คือการปฏิบัติการรับใช้ต่อเจ้านายนั่นเองนะคะแล้วก็จะการรับใช้อะไรที่กฤษณะทรงให้เราก็ปฏิบัติตามนั้น Krishna says you have to chant the holy name. กฤษณะทรงตรัสว่าให้เราเนี่ยสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ Krishna says you have to discuss topics of Krishna in the association of devotees. กฤษณะบอกว่าเราต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณะกับบรรดาสาวกของพระองค์ So we don't just only talk about Krishna, we also act according to Krishna's desire, engaging in his service. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะไม่ใช่พูดเกี่ยวกับกฤษณะพูดถึงกฤษณะอย่างเดียวแต่ว่าเราเนี่ยจะปฏิบัติการรับใช้กฤษณะจริงๆแบบลงมือปฏิบัติรับใช้ We offer our food to Krishna. โดยการ We chant and dance the glory. โดยการทำอาหารอร่อยๆถวายให้กฤษณะทานแล้วร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เต้นในเกียรติของพระองค์ This is all Krishna's instructions. อันนี้เนี่ยล้วนแล้วก็เป็นคำสั่งของกฤษณะด้วยกันทั้งนั้น Okay, yeah. โอเคนะคะ ต่อไปโอเคต่อไปI don't know who okay Yogita Mataji. Yes, thank you, Mataji. Hare Krishna Gurudev, please accept my humble obeisances. All glories to you, Gurudev and Srila Prabhupada. Gurudev, I want to ask, in text 25, the Lord says that I am chanting of the holy name. So when people, Gurudev, the elders especially, our elders, like in the family, they're chanting, like I said last time, Om. That's the transcendental sound of the Lord, right? Because they're not familiar with the Hare Krishna Maha Mantra. They're not brought up with that one. So is that all right also, Gurudev? Chanting of the holy name, right? So chanting Om would be okay? Yes, if they have the mode of giving service to Krishna.
they're thinking of Lord Shiva, like I said. That's a problem. Okay. And Krishna says in the Bhagavad Gita, he is the syllable Om in the Vedic mantras. The Om represents Krishna, it doesn't represent Shiva. So they haven't got it right. Yeah. So it's still a problem, right? Yes. Govinda. Don't know how to even say that to them, Gurudev, because, doesn't sound positive in any way. Anyway, if they understand, if they're worshipping Lord Shiva and they're just simply trying to give service to Shiva, okay, but they should understand that Lord Shiva himself is not, although he's God of the material world, he's not the ultimate supreme absolute truth. There's somebody above him. And why are they worshipping Shiva? What do they want from him? Are they just devoted to Shiva? If they're just devotion to Shiva, then it's all right. But but usually most people, they want to get something material from Lord Shiva. They want to get, they want money, or they want a beautiful wife, or they want success in the material world. They have the different material desires. So all of these things have to be considered. Okay, Gurudev. But I can't tell them anything at this stage, when they're like 70 plus. Yes, right. Not the right, not Just the right. right. Just give them prasadam. All right, Gurudev. Yeah, thank you. Okay, who is this? Meena? Yes, Guru. Meera. Meera. เชิญเลยค่ะ Hare Krishna, Dandavat Pranam Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. So my question is, does bhakti affect our karma? โอเคคำถามของน้องมีรานะคะถามว่าบัคตี้เนี่ยมีผลกระทบต่อ karma ของเราหรือเปล่า No, devotional service is not karma. Devotional service is mercy of a devotee. ไม่นะคะเพราะว่าการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมันเป็นเราได้มาด้วยพระเมตตาของสาวก Devotional service is bhakti, and we don't get bhakti by karma. We get bhakti from a bhakta, from a devotee, from someone who has devotion. เราเนี่ยจะได้บัคตี้เนี่ยไม่ใช่จากการที่เราเนี่ยทำกรรมดีหรืออะไรแต่ว่าเราเนี่ยจะได้จากบัคตาผู้ที่เป็นสาวก So we have to understand devotional service. You don't get devotional service just by karma. You have to get the mercy of a devotee. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้การอุทิศตนเสียสละรับใช้มาจากกรรมของเราแต่เราได้มาจากสาวก Someone may have very good karma, doesn't mean they're a devotee. Someone may have very bad karma. They may be a very good devotee. You don't know. บางคนเนี่ยอาจจะมีกรรมที่ดีมากแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นสาวกบางคนอาจจะมีกรรมที่ไม่ดีมากแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นสาวกที่ดีมาก But if they do devotional service, the effect of devotional service is it destroys karma. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยผลของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ก็คือจะทำลายผลกรรมในอดีตชาติของบุคคล So you have to understand how to
actually get devotional service. เราจะต้องเข้าใจว่าเราจะปฏิบัติกฤษณาจิตสำนึกได้อย่างไรเข้าถึงการอุทิศตนเสียสละรับใช้ได้อย่างไร You understand? So you get devotional service. You get devotional service when you associate with a devotee. เพราะฉะนั้นเราจะได้รับการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยมาถ้าเกิดเราเนี่ยได้คบหาสมาคมกับสาวก The spiritual teacher, they will plant the seed of devotion in our heart. We told today about the seed, just like you put seeds in the ground, so we put the seed of devotion in the heart of people. We put a little attraction for Krishna, we get them to do some service. We invite people to come and help, to come and do some service for Krishna. And in this way, they start to do devotional service. It's not karma. It's just mercy of Krishna and mercy of Krishna's devotees. การอุทิศตนเสียสละรับใช้ก็คือการที่ตัวเราเนี่ยทำการรับใช้อะไรให้กับ Krishna หรือว่าเราส่งเสริมให้คนอื่นเนี่ยมาทำการรับใช้อะไรให้กับ Krishna เหมือนกับที่เราฟังไปก่อนหน้านี้ก็คือพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยจะช่วยเราในการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งบัคติเนี่ยในจิตใจของเราให้ได้และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆดูแลรักษาไป Okay. Thank you, Meera. Sri Devi has a question. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Thank you, Guru Maharaj, for an amazing class. My question is in relation to Yogita Mataji's earlier question about Om. But my question is, may I know why in our own mantras we have Jai Om Vishnupada, then Namo Om Vishnupadaya. May I know what's the meaning of Om here, Guru Maharaj, in our own mantras? Thank you, Guru Maharaj. Well, every mantra should begin with Om. Should be there in every mantra. Because Om is the representation of the Supreme Lord. Right? Om is the complete absolute truth. The personality of Godhead. So that's the real meaning. Just like in the Ishopanishad, it's stated there, Om Purnam Ada Purnamidam. So Om Purnam, Krishna is Purnam. Om is the absolute truth, the complete whole, or the personality of Godhead. Like that, we understand Om to be the representation of Krishna. Nama Om Vishnu Padaya. Nama Om. We offer our obeisances unto that personality who has taken shelter at the lotus feet of Om Vishnu Padaya. Taken shelter at the lotus feet of the Supreme Lord Krishna, Vishnu. So like that, I understand. Nama Om Vishnu Padaya. I offer my respectful obeisances unto the lotus feet of my spiritual master, who is very dear to Lord Krishna, having taken shelter at his lotus feet. Vishnu Padaya, right? The lotus feet of Vishnu.
It represents, Om represents Krishna. The complete, the absolute truth, the complete whole, however you like to word. But every mantra should begin with, supposed to begin with Om. And sometimes people would say, like Om Vrindai Tosi Devai Priyai Kesavashacha. Some people would just put Om in the front to indicate in relation to Krishna. Yes? Om Tat Sat. Om Tat Sat purifies everything. We see in the Bhagavad Gita, Om Tat Sat is described, right? Chapter 8. Om Tat Sat purifies everything. You just add Om Tat. At the end of letters, you can put Om Tat Sat. Sri Devi Gaurangi Devi Das. Right? Thank you. Om Tat Sat brings in Krishna, the complete whole. It makes everything perfect, purifies everything. Remembrance of Lord Krishna purifies everything. So, Om is always there in the Vedic mantras. Thank you, Guru Maharaj. Very clear now. Thank you so much. I'm eternally grateful. Hare Krishna. Thank you, Archana Mataji. Thank you. Archana. โอเคกุรุมาจีก็ถามนะคะเกี่ยวกับโอมที่เราใช้นะคะเราก็ยังมีใช้ในบางบทมนต์ของเราอย่างเช่นนามโอมวิชณุปดายาวิชณุปิสาอะไรอย่างนี้แล้วก็นามโอมในบางบทมนต์เนี่ยของเราก็ยังมีอยู่อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วกุรุมาก็บอกว่าคำว่าโอมนะคะเป็นคำที่จะมีอยู่ในบทมนต์พระเวทเนี่ยเยอะอยู่แล้วแล้วก็คำว่าโอมเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสัจธรรมนะคะเป็นรูปแบบเป็นตัวแทนของสัจธรรมสูงสุดที่บ่งบอกถึงกฤษณานั่นเองนะคะซึ่งมีในหลายบทมนต์และบทมนต์นี้เนี่ยก็หมายความว่าข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพอย่างสูงกับผู้ที่รับเอาพระบาทรูปดอกบัวของพระวิษณุเนี่ยเป็นที่พึ่งอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนนะหลายสาวกที่อาจจะใช้บางคนก็เวลาจะไหว้ท่านตุลสีอะไรอย่างนี้ก็ว่าจะบอกว่าองค์อะไรอย่างนี้ขึ้นก่อนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะเวลาเราเจอคำนี้เราก็จะระลึกถึงกฤษณาได้มันก็จะดีแล้วนะคะแล้วก็มีอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่ว่าจะมีคำว่าโอมตัสสัตนะคะซึ่งในพระกถิตาก็จะมีบอกไปเพื่อที่จะทำให้การพูดของเราอะไรเนี้ยถวายให้กับพระวิษณุหรือให้มันบริสุทธิ์หรือให้มันสำเร็จในด้วยเนี่ยก็จะพูดตอนจบเวลาพูดคลาสหรืออะไรอย่างนี้ตอนจบอาจจะบอกว่าโอมตัสสัตในการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกบทมนต์หนึ่งจุดมุ่งหมายก็คือให้เราเข้าใจว่าคำว่าโอมเนี่ยก็เพื่อให้เราคิดถึงสัจธรรมสูงสุดในเอชโปนิชัดเนี่ยก็มีโอมปุณณมาดังปุณณมิดับนะก็พูดถึงความสมบูรณ์สูงสุด Okay, I think that's all the questions, Archana, right? Yes, Guru Maharaj. So thank Archana very much and thank also Mataji for translating Nepali. Hare Krishna. Thank you, Guru. Hare Krishna. And thank all the devotees for their questions and participation. So we'll be back when? Next class is on Sunday evening. Okay. Thank you very much. Srila Prabhupada ki. Jai. Bhakta Vrinda ki. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you so much, Maharaj. Thank you so much, Guru Maharaj. Thank you. Thank you, Archana.